Un feliz mainta y bon Pasco ainda na e pueblo di Aruba. Despues di dianan largo di fiesta y dianan liber, por bisa cu Aruba a pasa un Pasco relativamente trankil. Nos por a core den cayanan di Aruba y por bisa cu e sfeer di e aña aki tabata completamente diferente y trankil. Cayanan no tabata completamente yen manera nos tin custumber di fiesta fin di aña. Y aki aya den lugarnan turistico por bisa cu tabata tin mas ambiente cu turista y muchanan hoben, pero generalmente Aruba a pasa un Pasco na cas. Na Aruba tabata tin diferente accidentenan chikito aki aya cu no tabata di gravedad, pero tambe polisnan a haci control y varios persona mester a supla. Unidad motorisa tabata activamente cu control den trafico. Strategicamente, nan tin nan sitionan cu nan ta haci control riba trafico pa asina preveni accidente, pero tambe pa controla documento di auto, rijbewijs, seguro valido, maneha bou influencia pero tambe velocidad halto durante di e dianan di fiesta ultimo. Den un solo anochi, unidad motorisa a reparti 25 multa como tambe tabata tin un persecucion cu a dura cortico uno cu a termina cu dos detencion y un brommer confisca. Tambe djabièrnè den oranan trempan di mainta Atraco Team a tene un entrada hudicial na tres cas conhuntamente cu Ministerio Publico. Caso ta relaciona cu un posicion di arma di candela. Na e cas na Matadera a detene e homber JRM. Na e cas di Meiveld a detene e homber JV, JJV y na e cas na Driemasterstraat a detene e homber OAH y RJH. Tur tabata local. Durante e entrada hudicial a confisca un arma di candela como tambe un cantidad grandi di droga. Diferente unidad di cuerpo policial a forma parti di e accion aki. Ta trata di team di aresto, Flex Team, K9 Unit, Recherche di Santa Cruz. No ta descarta cu lo tin mas detencion riba e caso aki. Un bon trabou di Atraco Team cu ta trahando incansabelmente pa soluciona e casonan y como tambe kita arma di candela y droga for di caya. Tambe tabata tin un caso lamentabel unda un homber lo a bira malo na un cas na Matadera. Ta despacha patruya di polis como tambe ambulans pa e sitio di sucedido. Na yegada di ambulans en berdad ta topa cu un homber cu no tabata reacciona. Personal di ambulans a haci nan maximo esfuerso pero lamentablemente e homber a fayece. A cuminsa cu un investigacion en conexion cu e caso, mirando e situacion no tabata mustra natural. Posiblemente lo tabata tin bolita den su curpa. Dokter forensico Voskuil a presenta y ta constata morto di TA DA Guar di 44 aña naci na Corsou. BFTO como tambe Unidad Narcotico a presenta pa asina haci nan investigacion. Ariba orde fiscal a laga tuma e curpa den beslag. En conexion cu e investigacion andando a detene dos persona despues den oranan di marduga. Ta trata di e homber JMZ di 25 aña, naci na Aruba. Durante di un entrada hudicial na un cas na Papilon a detene e homber GET di 40 aña, naci na Aruba. E caso ta pleno den investigacion y no ta descarta cu lo tin mas detencion den e caso aki. Sin embargo, Pasco ta tras di lomba y Aruba ta preparando pa un aña nobo, aña 2025. Ta conoci cu e aña aki tabata tin diferente situacionnan pa yegada di klapchi na Aruba, pero asina e containernan a yega, polis den oranan di marduga mester a transporta e klapchinan pa nan luga di benta. For di 4 di mainta polis motorisa tabata trempan riba pia pa dirigi un transporte importante. El a wordo mira como un transportacion pero mas tanto ta pa seguridad pa dirigi transporte di container di klapchi pa e sitio di benta. Tanto KPA como partnernan a prepara pa e ocasion importante aki pa asina percura un transporte sigur sin ningun problema. Bou e direccion di Motor Unit, tur container a yega na nan destinacion sin ningun problema y bon coordina. KPA ta manda suplica pa tur bendedor pa tene nan mes na e reglanan como tambe sigui e instruccionnan di e permiso. Benta di klapchi ta inicia 27 di december y lo termina 31 di december 2024. Cumpra y tira klapchi conscientemente. Mensahe na tur mayor pa percura pa siguridad di nos muchanan na momento di tira klapchi. Evita incidente pa asina habri un aña 2025 yena cu positivismo. E diadomingo ultimo, den oranan di atardi, despues di 5 or, Central di Polis ta worde notifica di un incidente na unda cu un mucha homber lo mester a haya problema den laman na Mangel Halto y no ta reacciona. E prome informe ta cu lo ta trata di un mucha di 7 aña di edad. Na yegada di polis na e sitio di e sucedido ta bin topa na momento cu ta trece e mucha homber na canto y na unda polis di biaha a bay over na reanima den espera di ambulans. Ambulans a yega na e sitio y a tuma over y asina sigui traha pa yuda e hubencito. Ambulans a transporta cu maximo urgencia pa hospital, pero lamentablemente pa 6 or y 40 dokter ta constata morto di e mucha homber fam A, naci 11 di maart 2015 na Aruba di apenas 9 aña di edad. Cuerpo Policial ta manda palabra di profundo condolencia y forsa na famia di e fayecido. Tambe na nos hermana isla Boneiro a tuma luga algun situacion no positivo. Djabièrnè 27 di december, den oranan di anochi meldkamer central di polis di Boneiro a ricibi notificacion cu a topa cu un persona cu no ta duna señal di bida den un cas situa na Rincon. Investigacion door di e Departamento Forensico di Cuerpo Policial Hulanda Caribense a descarta cu ta trata di un crimen of cu tabata tin señal di uso di violencia. Dokter cu a bin na e sitio a constata morto di e dama di inicial AT di 39 aña di edad. E caso ta bou di investigacion. Tambe riba djasabra 28 di december, den oranan di mainta, un atraco arma tuma luga riba un joyeria situa den Caya Grandi na Boneiru. Dos homber bisti full na preto, cara tapa, cu arma di candela a drenta e joyeria y kibra varios vitrina. E sospechosonan a logra bai cu diferente prenda y despues nan a subi un pick-up dobbel cabina color shinishi, core bai bou velocidad halto den direccion noord riba Caya Grandi Boulevard Gobernador Nicolaas Debrot. Algun rato despues, polis a topa cu e pick-up aki kima den becindario di Cerro Angola. E caso ta bou di investigacion. Esaki pues tabata algun di e sucesonan cu a pasa tanto na Aruba y Boneiru. Mi nomber ta Farah Boekhout, bek pa studio.